Tini Motha ni BJP ni CPIM no join khenai rao no chung lamsa ou. Motha BJP ni phainai rao no chung joto no lamsa ou. Inqilab zindabad. Junior Mojdur. Inqilab. Mtui para, akhe mtui party ni ching yo, ro nang ni party yo hahphai mi khe bsa voter abo sa sakha di khe. Bo khe Horsing para hing yag ou, bo para ni mung khe Khakchang Gausabha ADC village, 60 constituency ni, bo khe 7 number khamu, side Bidhan Sabha. Jai hok, boro wo tini yo BJP ni soi poribar. Ang khe voters khebu 10 jona, Motha ni khebu 20 poribar, voter khebu 44, 44. Total 54 voters, khe family khebu 26 poribar, CPIM party yo brao joining khe ha. Acha, nini snimung mama? Aini snimung khe ang khe Uttor Tripura Jela Committee, CPIM committee ni ang khe ekjon member, Tripura Rajyo Upojati Gonomukti Porishod Kendro Committee ni sodosyo ebong Kanchanpur Sub Divisional Committee ni secretary. Acha, tini yo nang no joining khe phai ong khnamo bo CPIM no, khe phai ong khnamo, tma bai CPIM no nang joining khe phai? CPIM no tini yo chung ma phaimo khe karon khe bini se. Chung jemon bo chini para khe emne Horsing para 1, khe Khakchang ADC village no, 60 nong constituency ni under no klái ou. Abo dei khe ma chung walai thanai bo 5 bosor nai sna Tripura Motha wo skang pho CPIM no tong ou, arpho abo no jati ni baoh ba hing ye Tripura Motha wo thanngphi ye no tangphi nai mi, aboro mungha chini development nuh ya. Khe aro houhgra tuiphang hing di, tma hing di, mungha keha bai kau pho lalaimo kroi. Khe ong mi mungha samung wo chini kaham khe hing thanng ma buskang generation bo ye kaham ong man lama mungha pho kroi. Acha. Akhe mo bo ye, chung jepho chini lama lama chung purbe tang phaimo abo se chung pherao khe hamnai, pheraomo se ham ou. Hing khe bo taoh wo khebu naiphi nai mi, chini je Delhi yo MP ni, jemon aro wo minister nai sna MP yo je achouh re ma, abo songmo pho, MP election wo je abo ni select khemo pho naiphi nai mi being jati. Aboro pho abo dei khe ong thanng khe, chung ar bai ar bai khe jepho chung le Bru thanng ha hingmo ni manoi le maha skri kha khe wang khe khemo nuh thanng bo ar bai ar bai chung le jebo chini Bru jeba chámo no chung le nangkhruh nai ha, are hing ye chung phaipai mi. Acha, nang Motha ni purbe buktui party khe tong no? Skang le khe Motha no khe ha. Acha. Abo khe emne para ni hisab wo khe chung no khe primary ni bsing yo khe advisor dei khe tong ou, hing khe aro region wo pho no lasing ou. Bsa family bsa voter na? To tini yo phainaima de? Mane na Motha ni phainai rao? Motha ni phainaima khe total tini yo chung 20 poribar, voter khebu 44. Khe boro BJP ni pho no tong ou. BJP ni khebu soi poribar, voter khe 10 jon. Hing khe taoh wo nung le kmang bo ye, je Tipra Motha bai BJP pal ong tongmo ni somoi kmang bo ye CPM wo hahphai mi abo masa sakni di khe. Acha, ang sa nai. Ang BJP yo tongmo ni taoh wo CPM wo join phaimo le ma pho ma ya. Kau gbang pho ang san choung ya. Tini yo chung joto si ou, joto nuh ou, bo Tipra Motha hing ye party tong ou, Pradyot Kishore. Brang samung tangmo no ang khatung ya. Je zaga wo chini Bru hing ye naima le, kuno ha pho, minister jora pho mai ya, khe MP yo pho purbe ni suh pho ong ya, purbe ni discipline bai tang discipline juda khe ong bo ye. Brao le, bino san bino phnung khebu politics, politics, emne tang tongmo khebu brao ni jati ni baoh panda wo wang khe tangmo nuh bo ye, bini jati mangchouh chá ye thanng tongmo bai le khakchang mai ya. Hing ye taoh wo, chini Bru chung no mha unnoti khe mai thou khe mai ya thou, abo to chung sasouh mai ya ba. Jepho chini Bru ma chá man baoh panda wo keha chouh pho chá ye tong hing ye. Ang le kha sa ye ri phai mi ha. Nini snimung khe? Aini snimung le, aini le are member no tong ou. Nini mung? Basonjoy. Acha, hing khe nang ni BJP ni le bsa family, bsa voter? Chini BJP ni khe taoh sanang tha ou, aini skang wo soi poribar. Hing khe aro wo 10 voter. Chung thannglai nai khe ba tma da election se. Hing khe nini aini para wo je ringbol pai tong, nini para wo je ma kuchaya ma tong, ma je suh chung khaina chung ja. Oro Dasda, aini Dasda sub zonal ni under wo sob se, abo waiha bai se chapai. Bung sa spai le samai ya, abo to chung to hisab to nai tong ya. Bo se bini kau se election no ma pai. Ei bodei khe se chini elaka unnoti ong mano, kaso tongnai le sbo. Chung khe sao Tipra Motha jati ni baoh panda wo, ha ni baoh panda wo chung ha lanai hing chung le, chung siya rung ya rao le chung le, khaba chá ye no are siya khe chung le, thoithai pho thanng ha, thangthai pho thanng ha. Koto bo para wo gari accident ye koto, 40-45 hajar khorso khe manai le, manai le pai ha.